Qhov nej tab tom pom ntawm no yog ua tom UI na. UI ces nws kuj ua tau cov chaw zoo zoo nkauj li qhov uas nej pom no yom. Teb chaws no ces yeej npaum nkaus li lub neej tiag rau no lawm xwb os. Es peb cov uas nyiam ua kab tus peb dis li ntawm no yog hais tias nej ho xom cais ho tias xav kawm thiab no ces nej sau ntawv tiv toj rau kuv tau na. Kuv tsuas yog qhia tus nqi pheej pheej yig xwb os. Es yog hais tias koj yog ib tug uas twb kov icon, ua tau peb dis tom icon lawm no ces koj los mus kov lub no ces tsis nyuaj rau koj li os. Lub no nws yuav siv nrog lub icon yom, ces txhua yam uas ua tes ua taw ua animate ua kom nws txawj nti txawj mus ke ntawd ces ua tom icon los na. Es yog koj yog ib tug uas txawj icon ua ntej lawm no ces koj los mus kawm lub no ces sai sai rau koj xwb. Thiab yog nej cov uas nej ho tsis tau paub kov icon dua li no los kuv kuj txais qhia tib si na. Icon nrog rau UI tib si. Tus nqi no ces mam li sib tham na.